tardi, mi rumannan. Buenas tardes, hermanos. Dios bendishoná kada un di bosonan. Dios les bendiga a cada uno de ustedes. Bon biní Bienvenidos na kas di a Señor. la casa del Señor. Laga nos tur lanta para. Vamos a ponernos de pie Awor nos ta bai duna reverensia na porque vamos a Spiritu darle Santu. la reverencia al Espíritu Ku ta akinan Santo awe nochi. que está aquí presente. Tata esta noche. Santu, Padre Santo, Spiritu Santu di Dios. Espíritu Santo de Bon Dios, biní den bo kas. bienvenido en tu casa. Ta pidi bo Dios Te pido, Dios, awe tardi. esta tarde, Iluminá nos pensamentu, Señor. ilumina nuestro pensamiento. Enseña nos bo palabra, Señor. Enséñanos tu palabra, Tata. Señor. Padre, Danki gracias pa bo miserikordia. por tu Ku ta misericordia asina grandi. que es tan grande. Nos ke bisa bo, Tata. Y queremos decirte, Danki Padre, pa bo amor, gracias por tu pa amor, bo pas, por tu pa paz, trankilidat, por tu pa tranquilidad, protekshon. por tu protección. Tata. Que, Padre, Bo ta ku nos. estás con nosotros. I si bo ta ku nos, Y si tú estás con nosotros, ken por bini kontra nos? ¿quién va a estar en contra de Awe tardi nosotros? nos ke bisa bo, Tata. Esta tarde te Danki. decimos, Padre, gracias. Bo ta nos roka fuerte. Eres nuestra roca fuerte. Nos nos lus, Eres nuestra luz. nos salbashon. Eres nuestra I nos ke salvación. bisa bo danki. Y te damos las gracias. Awe tardi, Tata. Esta tarde, Danki Padre, pa mi rumannan. gracias por mis Den hermanos kas akinan, Señor. que están aquí en esta Kubri casa. kada persona. Cubre a cada persona Bou di bo sanger presioso. bajo tu sangre Mi preciosa. Dios. Mi Dios. Renobá nos mente. Renueva nuestra mente. Nos pensamentu, nuestros Señor. pensamientos. Laga nos, Señor. Señor, Dios, Tata. Que aprendamos, Padre, Kita tur kansansio. y que quita todo cansancio, Tur stress. todo estrés, Tur kos ku ta molestiá nos. todo lo que nos pueda molestar, Pa pone atenshon. para que podamos poner la Pa duna atención bo alabansa. y para darte la alabanza Duna bo y gloria. darte la gloria. Mi Dios, awe tardi. Mi Dios, esta tarde. Danki pa nos pastor, Señor. Gracias por nuestro pastor, mi Danki Dios. pa su esposa. Gracias por su esposa. Danki pa su yunan, Señor. Gracias por sus hijos. Mi ta deklará. Declaramos Ku e ku su kas. que él y su hogar Ta bendishoná. son bendecidos. E ku su kas. Es él y su casa Lo sirbi, Señor. servirán al Y Señor Tata. y Padre. E palabra di rema bo tin awe nochi, Y Señor. esa palabra de rema que tienes O para la use, noche, use Señor awe nochi. úsala, Señor, esta noche Di un manera hopi spesial. de una forma especial. Laga e palabra toka. Que esta palabra nos toque, Sana. sane, Liberá. nos liberte, Sanashon divino. tenga sanidad divina. Pidi bo Tata. Y te pido, Trese Padre, liberashon. que traiga libertad. Esun ku ta mará, Señor. Aquel que esté amarrado, Palabra di Dios lòs nan awe nochi. que la palabra de Dios le traiga Nan lo ta libertad. liber den nòmber di Eres Hesus. libre en el nombre de Señor Dios Jesús. Tata. Señor Padre, Mi ke bisa bo danki, Señor. te doy gracias Pa esun ku ta riba media, Señor. por todos aquellos que nos ven por los Esun medios ku na sociales, WhatsApp, los que hallan el enlace en el na WhatsApp, YouTube. que nos ven por el YouTube, Esun ku ta na kas. aquellos en sus Mi casas. ke enkurashá boso. Les animo, Rumannan, hermanos, lanta ariba. levántense Kuminsá bin bèk na kas di y Dios. vuelvan a su casa de Dios Pa nos por uni. para estar unidos. Pa Dios ta bisa, oh, bunita ta. Porque mira que Dios dice, mira cuán Pa bello rumannan es uni huntu. que los hermanos estén Di un solo juntos spiritu. en un solo espíritu Alabá. para Pa alabar glorifiká y a glorificar e santu nòmber di al Señor. santo nombre Yega del e momento. Señor. En este Pa e momento, pueblo di Dios. por el pueblo de Dios, Lanta ariba. es el momento que se levante I buska Señor. y que busque al Señor Ku henter nos kurason. con el corazón completo, Ku henter nos ser. con todo nuestro ser. Mi ta pidi bo Tata. Te pido, Padre, Renobá nos pensamentu. renueva nuestro pensamiento, Renobá nos aktitut, Señor. renueva nuestras actitudes, Libra nos di tur malu, Señor. líbranos de todo mal, Está Señor. bini kontra tur kos di skuridat. Venimos en contra de toda obra de oscuridad. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Ta Jesús. deklará awe nochi. Y declaramos esta E noche kas aki. que esta casa E kas di orashon. es una casa de E oración. pueblo di Dios. Y el pueblo de E un Dios pueblo bendishoná. es un pueblo Ta pidi bendecido. bo Tata. Te pido, Padre, Manifestá bo mes. manifiéstate a ti mismo. Revelá bo mes. Revélate a Awe ti nochi, mismo. Tata. Esta noche, Padre, Un bientu di avivamentu, que Señor. haya un viento de avivamiento, Trese sanidat. un viento de sanidad, Trese libertat. de libertad. Oh Dios, oh Dios. Oh Dios, Trese salbashon. trae salvación. Tata Santu. Padre Santo, Awe nochi. esta Kiko noche nos ta mará riba tera. Lo que amarramos sobre la Ta tierra mara den shelu. es amarrado en los cielos. Kiko ta lòs riba Y tera, lo que soltamos en la ta tierra lòs den shelu. es suelto en los Oh cielos. Spiritu Santu di Dios, Espíritu Santo de tuma Dios, kontrol awe nochi toma control esta i noche manifestá bo mes. y I nos manifiéstate. ke bisa bo Y Tata, queremos decirte, Padre, hasi bo boluntat haz tu den e voluntad kas aki. en esta Tata casa. Santu, Padre ta pidi Santo, bo Dios te pedimos, Dios, un kambio, un cambio. un kambio, Te pedimos un cambio. un kambio radikal, Señor. Un cambio radical. Toka, Toca, sana, sana, liberá. liberta. Oh Dios, Aleluya. manifestá bo poder. Y manifiesta tu poder. Den nòmber di Hesus. En el nombre de El Jesús. pueblo de Dios Y el avisa. pueblo de Dios dice, Aleluya. Amén. Danki, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na bo santu Gloria nòmber. a tu santo Den nòmber di Hesus. En el nombre de Padre Jesús. Dios sea bendishoná. Sea Den nòmber di bendecido Hesus. En el nombre de Amén Jesús. y amén. Amén y amén. Gloria a Dios. Muy buenas noches, mis hermanos. Bon nochi, mi rumannan. Hoy es un día de mucha bendición, Awe ta un dia di hopi bendishon. pues estamos reunidos como uno solo Pasobra ku nos a bini huntu manera un kurpa. para adorar a nuestro Dios. Pa adorá nos Dios. ¿Quién tiene cosas que agradecer aquí adentro para el Señor? Ken tin kos pa gradisí Señor awe tardi. Amèn. Bueno, hoy es la oportunidad de decirle al Señor gracias, pero de manera hacia afuera, no hacia adentro, sino hacia afuera, de expresarlo. Well, awe ta un momento ku bo por gradisí Señor di un forma mas ekspresivo, no solamente di paden, pero pa pafó tambe, bo ta bis'é. Ujú, así lo dijo David, no refrenaré mis labios Asina David a bisa, mi no ta bai wanta mi lepnan, en medio de la congregación. Meimei di kongregashon. Mejor dicho, Mihó bisá, de mí no va a faltar alabanza para ti. Di mi boka lo sali alabansanan pa bo. Él no tenía que ver con nadie, adoraba al Señor con libertad y ya. E no ta wòri ku ningun hende rònt di dje, e ta alabá Señor i kla. Y nosotros tenemos que tener ese mismo sentir, Anto amén. nos tambe mester por sinti i pensa mesun kos. Y si estás pasando por alguna circunstancia fuerte, I kisas si bo ta pasando dor di sirkunstansianan difísil, quiero decirte que en medio de la alabanza hay liberación. Mi ke bisa bo, meimei di bo alabansa tin liberashon. Alabamos al Señor por sí o por sí, amén. Nos ta alabá Señor, òf sí, òf sí. Pero en realidad Él se lo merece y estamos agradecidos. Berdaderamente meresé i nos ta gradisido. Aleluya. El Señor es nuestro Rey. Nos Señor ta nos Rei. Gloria a Dios. Él se merece todo. Quiero esa danza. Presencia danzamos libres, cúbrenos con tu luz de amor, llévanos mucho más profundo, hoy somos hijos del gran yo soy. Dios ta bisa den Salmo, la palabra de Dios dice en el Salmo 40. Háganos les'é huntu, Salmo 40. Vamos a leerlo juntamente. Porque Dios es bueno, ¿verdad? Y para siempre es su misericordia. Amén. Grande eres tú, Señor. Tú eres digno. Tú eres santo. Bo ta santu, Señor. Bo ta digno. Bo ta grandi i maravioso. No pèrdè bo chèns di dun'É gloria. Mientras nos ta warda e palabra, bo tin bo boka, bo tin kurason, bo por halsa bo bos. I bisa, Señor, di bo ta e gloria. Di bo ta e honra. Bo so ta digno, mi Señor. Aleluya. Awor si nos por les'é huntu. Gloria na Señor. Nos por haña e Salmo papiamentu i spañó. Dios asina bon ku nos, mi rumannan. E momentunan dushi den su presensia. Dios ta grandi. Grandi bo ta, Señor. Aleluya. Gloria. Asina mes, nos ta stima Señor. Bo ta santu, Señor. Aleluya. Palabra ta bisa. Mi a spera ku pasenshi riba Señor i El a inkliná su mes na mi i a skucha mi sklamashon. El a saka mi for di pos di destrukshon, for di lodo di klei, i El a pone mi pia riba un baranka i a hasi mi pasonan firme. I El a pone un kantika nobo den mi boka, un kantika di alabansa na nos Dios. Hopi lo mira esaki i teme i lo konfia den Señor. Bendishoná ta e hende ku ta pone su konfiansa den Señor i ku no ta mira riba e orguyosonan, ni riba esnan ku ta desviá bai tras di mentira. O Señor mi Dios, hopi ta e maravianan ku bo a hasi, i bo pensamentunan pa ku nos. No tin ningun ku ta di kompará ku bo. Si mi lo kier a konta i papia di nan, nan lo tabata muchu hopi pa konta. Sakrifisio i ofrenda di mainshi bo no a deseá. Bo a habri mi oreanan. Ofrenda kimá i ofrenda pa piká bo no a eksigí. E ora ei mi a bisa, Ata, mi ta bin. Den e ròl di buki ta pará skirbí tokante di mi. Pa hasi bo boluntat, o mi Dios, ta un delisia pa mi. Bo lei ta den mi kurason. Mi a proklamá bon nobo di hustisia den e kongregashon grandi. Ata, lo mi no frena mi lepnan. Se, o Señor, bo sa esei. Mi no a skonde bo hustisia den mi kurason. Mi a papia di bo fieldat i di bo salbashon. Mi no a skonde bo miserikòrdia i bo bèrdat pa e kongregashon grandi. Abo, o Señor, lo no keda sin duna mi bo kompashon. Bo miserikòrdia i bo bèrdat ta warda mi kontinuamente. Pasobra masha hopi maldat mes a rondoná mi, mi inikidatnan a alkansá mi. Asina ku mi no por a mira, nan ta mas hopi ku e kabeinan riba mi kabes, i mi kurason a faya mi. Sea asina bon, o Señor, di libra mi. O Señor, pura pa yuda mi. Laga esnan ku ta buska mi alma pa destruí keda brongonsá i konhuntamente humiyá. Laga esnan ku ta deseá malu pa mi wòrdu halá patras i keda deshonrá. Laga esnan ku ta bisa, Aha, aha, keda desolá pa motibu di nan bèrgwensa. Laga tur esnan ku ta buska bo regosihá i keda kontentu den bo. Laga esnan ku ta stima bo salbashon bisa kontinuamente, Señor sea engrandesí. Ma ami ta afligí i den nesesidat. Sin embargo, rumannan, sin embargo, Señor ta kòrda riba mi. Bo ta esun ku ta yuda mi i ta libra mi. No tarda, o mi Dios. Aleluya. Gloria. Aleluya, gloria a Dios. Palabra poderosa, aleluya. Su presencia es fuerte en este lugar cuando Su lo creen. presensia ta hopi fuerte den e lugá aki. Su presencia es nuestra fuerza. Anto su presensia ta nos fortalesa. Su promesa nuestra verdad. I su promesanan ta nos bèrdat. Y en esa verdad nosotros vamos a caminar. Anto ta den e bèrdat aki nos por kana riba nan. Porque la fuerza del Señor está en nosotros. Pasobra ta e forsa di Dios ta den nos. Y su unción está dentro de I nosotros su unshon ta den nos. y arriba de I e nosotros. ta riba nos. Está en medio de E nosotros. ta meimei di nos. Aleluya. Gracias, Aleluya. Señor. Danki, Señor. Te amamos, Señor. Eres maravilloso, Señor. Eres maravilloso, Señor. Anhelamos tanto tu Nos presencia. ta Señor. anhelá bo presensia. Anhelamos tanto tu amor. Bo amor. Anhelamos tu consejo. Nos ta anhelá bo konseho. Anhelamos tu unción. Nos ta anhelá bo unshon. Llénanos de tu poder Bini yena nos di bo poder. para poder caminar Pa asina nos por kana en tus caminos, den bo kamindanan. en tu perfecta voluntad. Den bo boluntat perfekto. Y en nuestra debilidad I nos debilidatnan. declaramos: Nos ta deklará riba esei. todo lo podemos en Ku nos Cristo por tur kos den Cristo. que nos fortalece. Ku ta duna nos e forsa. Aleluya. Aleluya. Gracias, Señor. Cierra tus ojos Bo por sera bo wowonan si bo kier. y permite que el Espíritu Santo Bo por te ministre. permití awor pa Spiritu Santu di Dios Porque apartados de él nada podemos hacer. pa ministrá bo. Paso leu for di dje nos no por hasi nada. Él busca corazones dispuestos. E ta buska kurasonnan ku ta dispuesto. Cierra tus ojos y Bo dile por sera bo wowonan i bis'é. y exprésale a él una palabra de ti mismo. Ekspresá na dje bo mes un palabranan. Dile cuánto lo amas Bis'é kon hopi bo por stim'é, y bo ta cuánto lo stim'é. necesitas. Kon hopi bo tin mester di dje. Oh Señor, te necesitamos. Te amamos, Señor. Oh Señor, te adoramos, Señor. Levantamos nuestras manos al Ta ti, hisa Señor. nos mannan dilanti bo. ¿De dónde más vendrá nuestro For di socorro? unda nos yudansa lo bini. De ti, Señor. Sino ta di bo. Algo está cayendo aquí. Está fuerte sobre mí. Mis manos levantaré. Y su gloria tocaré. Algo está cayendo aquí. Oh, oh. promesa. Esei ta promesa. Grandes cosas suceden en este lugar. Kosnan grandi lo tuma lugá. El Señor viene en este lugar como Él dijo. Señor lo bini, meskos. Aleluya, y esa unción Anto su unshon. está en este lugar. Ta riba e lugá aki. Y esa unción I e unshon. la llevamos a nuestros hogares. Nos ta hib'é na nos A donde hogar. quiera que vayamos, Unda ku nos bai. su unción está sobre Su nosotros. unshon ta riba nos. Su poder. Su poder. Él nos ha dado poder El a duna nos poder. para hollar toda serpiente y escorpión. Pa trapa riba skorpion. Usa el poder que Dios te dio. Hasi uso di e poder. Úsalo y verás los milagros. Us'é, bo ta wak No milager. esperes que los demás vengan a hacer un milagro por ti. No warda pa otro bin hasi orashon pa bo milager. Abre tu boca porque el milagro está en ti. Habri bo mes boka, pasobra bo mes tin e milager Porque hay poder en el nombre de Jesús. Tin poder den nòmber di Hesus. Solo tienes que tener fe en su nombre Mester tin fe den su y nòmber. verás milagros suceder. I lo bo mira milager na tuma Busca su lugá. rostro. Busca su rostro. Buska su kara. Busca su palabra. Buska su palabra. Dobla tus rodillas en oración. Dobla bo rudianan den orashon. Y nosotros veremos cada domingo I nos lo mira tur djadumingu. gente dando testimonios en este lugar. Hendenan kompartiendo nan testimonio. Porque han creído en su palabra. Kere den su palabra. Porque el reino de Dios lo arrebatan los valientes. Pasobra e reino di Dios ta wòrdu ranká. Aleluya. Aleluya. Gracias, Espíritu Santo. Danki Spiritu Santu. Aleluya. Ven, Señor, como dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Oh, ven, Señor, como dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Oh, ven, Señor, como dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Oh, ven, Señor. Como dijiste, derrama Gracias, Señor. Drama bo gloria riba nos. Derrama tu gloria sobre nosotros. Manifestá bo mes Manifiéstate den i dor di nos dentro y a través de i asta nosotros. meimei di nos Y hasta en medio de nosotros. komo iglesia, komo Como kurpa. iglesia, como cuerpo. Manifestá bo gloria. Manifiesta tu gloria. Toka nos, refreská Tócanos nos, y refréscanos. avivá nos. Avívanos. Nos ta hasta bisa restourá Hasta nos. decimos, restauranos. Lanta nos bèk kaminda nos a kai. Levántanos de nuevo donde nos Kaminda hemos nos a caído. desanimá, Donde nos reanimá hemos nos. desanimado, reanímanos. Kaminda amargura a haña rais. Donde amargura consiguió lugar de raíz. Destruí raisnan ku bo Destruya raisnan di amor. Esos raíces y ponga raíces de amor. Yena nos kurason ku bo Llena nuestro presensia. corazón con tu presencia. Laga nos kurason tin amor di Cristo Permita mes. que nuestro corazón Ku no sea por wòrdu ofendí, lleno del no amor ta de ofendí. Cristo mismo, que no puede ser ofendido. Den nòmber di Hesus. Y no va a ofenderse en el nombre Danki, de Señor, Jesús. pa un atardi milagroso. Gracias, Señor, por una tarde Un milagrosa. atardi presioso. Una tarde preciosa. Un ambiente di fe. Con un ambiente de Un ambiente fe. ku ta brui Con un milager. Un ambiente que Milager produce i milagros, señalnan. señales. Den e nòmber di En el Cristo nombre Jesús. de Cristo Jesús. Tata, laga nos bai kas Padre, diferente. que vayamos a casa Ku nos a diferente. yega akinan. A que hemos llegado Pa aquí. kousa di bo unshon Por ku ta causa kibra de tu yugo. unción que rompe el Bo unshon yugo. ku ta hasi liber. Una unción que Bo libera. unshon poderoso Una ku ta unción sana. poderosa que sana. Oh, den e nòmber Hoy di en Hesus. nombre de Jesús. Danki pa almanan nobo den Gracias Cristo. por almas nuevas en Danki Cristo. pa rededikashon Gracias awe. por la red Na dedicación Cristo hoy. mi Señor. A Cristo mi Den Señor. e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Loke ser humano no por produsí. Lo que el ser humano no puede Abo producir. produsí esaki. Produzcalo tú, Pa Señor. honra i gloria di bo Para la nòmber. honra y gloria de tu nombre. Oh Señor, nos ta ensalsá Oh awe. Señor, te ensalzamos. Nos ta magnifiká bo awe. Te magnificamos Nos ta hoy. entroná bo Te awe. entronamos hoy. Aleluya. Riba e trono di nos bida. Sobre el trono de nuestras vidas. I Señor, sentral aki den iglesia Y aki. Señor, central en Nos esta deklará iglesia. tera aki tera santu. Declaramos esta tierra, Nos tierra santa. deklará e ambiente aki seyá bou bo sanger. Declaramos este ambiente Nos sellado deklará bajo tu kurá aki sangre protegí y i declaramos wardá. Este lugar protegido y guardado. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Nada lantá kontra nos Nada den formado infierno en contra de lo nosotros en el infierno prevalesé. prevalecerá. Den En e el nòmber di Hesus. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Nos alma ta alabá bo. Nuestra alma te alaba, Nos mi alma Dios. ta alabá bo. Nuestra alma te Bin, alaba. Señor, i manifestá bo Ven, mes. Señor, y manifiéstate. Derrama tu gloria, derrama tu gloria, oh ven Señor, como dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria, oh ven Señor, como dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria, derrama tu gloria, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Danki, Señor. Gracias, Señor. Ban duna un aplouso fuerte Vamos a darle nochi. un aplauso fuerte en esta noche. Danki na Dios. Gracias a Dios. Bon nochi, bon bini. Dios bendishoná boso rikamente. Tambe esnan online. Buenas noches, bienvenidas, que Dios le bendiga ricamente también a aquellos que están en línea. Si bo ta via YouTube, Si ah, huntu estás ku nos, òf por medio Facebook, de YouTube o Facebook, bo por share loke nos ta hasiendo puedes aki. compartir lo que estamos haciendo. Hende mester di palabra. La persona necesita Hende la mester di palabra. adorashon Y di Dios, na necesitamos Dios, amèn. La adoración de Dios y Nan a mester mira un Dios. testimonio di Ne- kon nos ta hasi esei tambe. También se necesita Entonces, tener un hopi testimonio importante pa porque share lo loke nos hacemos, ta hasiendo aki nan. Pues es muy importante para I di compartir mes lo que estamos importante pa ta haciendo. den e kas di Dios. Y Duna boso también mes un es aplauso pa ta den importante e para kas di estar Dios. En la casa de Dios, dele un aplauso a ustedes mismos por estar aquí en la casa de Dios. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Nos Aleluya. tin ah, algun anunsio pa hasi aki nan? Tenemos algunos anuncios que hacer. Primeramente, nos ke yama bon bini na Rodrigo. Primeramente queremos darle la bienvenida a Rodrigo. Rodrigo Besser, God bless you, welcome. Rodrigo Besser, que Dios te bendiga. Todo lo, Aha. Besnan. Por ta boso n' ta kòrd'é, pero t'e mes. Quizás no se acuerdan de él, pero él es Rodrigo mismo. Anyway, e tabata parti di e promé team di media Él fue di parte del iglesia, ei primer na equipo de Camacuri, media de la iglesia allá en Camacuri i despues nan a bai afó bai studia. Y después fue a estudiar. Dus, awor aki ta akinan ku vakansi. Ahora está aquí con vacaciones. I nos ta kontentu ku e ta akinan meimei di nos. Estamos contentos que está aquí con nosotros. I mes Marta tambe ku su yu hòmber. Marta también con Edward, su hijo. God bless you. Eduardo, que Dios te I bendiga. mi no ta mira ruman Maria, pero mi ke sa t'ei. Ay, no. No veo a la hermana María, pero creo que está ahí, sí. Ah, bueno. Ay, Anyway, María. esei ta un joke spiritual. María, perdónalo. I mi ruman, asina mes. Danki na Señor. Anyway, Gracias al Señor. Nos ke laga boso sa tambe ku nos ruman Os i Viviana Flanders nan a bai den un matrimonio santu, dus Queremos- esei tabata djaweps pasá. Queremos decirle también, darle la información que nuestros hermanos Oz y Viviana se casaron el viernes pasado. Ok. El jueves pasado, el Sí. jueves. Anto awe mainta nos a presentá nan yunan tambe na Señor. También esta mañana hemos presentado a sus hijos al Señor. Tambe nos ta tumando despedida di rumannan Sanders i tambe Johannes. Nan ta awor ta nan turno pa bai studia afó. También estamos despidiendo de Sanders y Johannes, que ahora también van a estudiar en Holanda. Nan no t'ei awor akinan, pero mainta Johannes tabata t'ei. No están aquí, pero en la mañana I estuvo ayer aquí Johannes. i djabièrnè nos a tuma despedida di nan Y dos ayer y el oficialmente. viernes hemos tomado despedida de Ya ellos. nos a bendishoná nan. Pues ya les hemos bendecido. I pa Dios sigui warda nan den e siguiente etapa di Para nan que bida. Dios los guarde en Sigui tene nan den boso esa orashon. siguiente jornada en su vida. Y Que nos, los mantenga en su oración, por nos favor. agradesido na Dios pa loke nan a Estamos hasi aki nan agradecidos na GSCC. a Dios por lo que han hecho aquí Den e en departamento GSCC, di sound i en el media. departamento de sonido y de media. All right. Rumannan, Oansa ayera a sera oficialmente ku un picnic. Hermanos, ayer Esaki ta Oansa también di muchanan. el Oansa de niños se cerró Nos tin un portret di nan, oficialmente si nos con un por picnic. mustra esei. Vamos, Juist. tenemos una I foto para nan ta mostrar. habri bèk dia 27 di ougùstùs. Y también se van a abrir de nuevo el 27 de agosto. Ok, gloria na Señor. Gloria al Señor. Tambe, ok, bueno. Manera anunsiá ku komedor ta abrí, kaminda kos ta mal será atras. Ok. Ok, mi ta sigui bin abou. Well, djarason awor rumannan, nos ta bai tin apòstel Lisa Veini den kas di Señor. Este miércoles vamos a tener la apóstol Lisa Veini aquí en la casa del Señor. No pèrd'é. No se lo pierdan. Dus djarason awor di shet'or pa nueb'or. Pues este miércoles de 7 a 9. I djabièrnè siguiente, Y viernes venidero. nos ta bai tin The Ultimate Family Game Night. Y vamos a tener The Ultimate Family, o sea, el juego de familia. Sí. Noche de juego de familia. Korekto. Ta Vamos a pa ponerlo así. fellowship komo iglesia. Vamos a tener comunión, música, comida y Sí, todo. ta kuminsá di 6 or i mei di atardi pa 9 or i mei di Y anochi. va a ser de 6:30 a 9:30. Ta bai tin dominó, dam, mens erger je niet, voleibol i diferente weganan mas komo ekskusa pa nos konosé otro komo iglesia mas i mas. Vamos a tener diferentes juegos para que así podamos venir, reunirnos juntos y tener comunión y conocernos el uno al otro mucho más como hermanos. Boso priorisá esaki. Por favor, dale prioridad a esto. Fuera di ku ta hopi trabou bin ta wòrdu hasí pa organis'é. También, Fuera esto ku ta hopi trabou pa organis'é. es mucho, mucho el trabajo también que hicieron para organizarlo. Ta importante pa e iglesia bai back den fellowship. Y es muy importante que la iglesia pueda entrar de nuevo en comunión con Amen. el uno Nos con el ta otro. hasiendo un trabou pa restourá loke a bai pèrdí dor di COVID. Estamos haciendo un trabajo para tratar de restaurar lo que se perdió en el tiempo de COVID. Vooral esnan ku ta nobo nos ke topa boso. Especialmente los que son nuevos, queremos toparnos con ustedes. Nos por konosé boso mihó. Para así poder conocerles un poquito I pa mejor. boso konosé nos mihó tambe. Y también para que ustedes nos conozcan a nosotros un poquito Ok, mejor. hopi importante. Eso es muy importante. Manera nos a anunsiá, e food sale a wòrdu halá pa 30 di yüli. Como ya hemos anunciado, la venta de comida ha sido movida para el 30 de julio. Boso por pasa serka pastora pa Pueden pasar karchi. conmigo los que han pedido sus tickets. Esei ta na final di servisio. Eso es al final de servicio. Tambe otro siman. Y también la otra semana. I eigenlijk awe tabata e lastu dia pa registrá. Y hoy es el último día para registrarse. Nos ta bai tin e Summer Camp di GSCC pa mucha. Vamos a tener el campamento para los niños de verano, campamento de verano. Ok, i e ta kore entre kuater pa diesdos aña. Y ahí pueden venir los niños de 4 hasta 12 años. Si ainda bo ke registrá bo yunan, tin un number di telefòn riba e poster. Si todavía Bo por quieres bel ruman Irene Becker anto registrá registrar bo yu. tus hijos, aquí hay un número donde pueden llamar a la hermana Irene Becker y pueden registrarse a su hijo. Ok, hopi bon. Bueno. All right, nos ta kla pa presentá nos ofrenda na Señor. Estamos ahora listos para presentar nuestra ofrenda Segun e al Señor. ushersnan ta prepará. Conforme los ujieres están Nos preparándose. ta bai hasi orashon. Vamos a hacer la oración. Tata, hopi danki. Padre, muchas Ku gracias. nos por presentá nos ofrendanan dilanti Que bo. podemos presentar nuestras ofrendas ante ti. Bo ta un Dios fiel. Eres un Dios fiel. Niun dia nos a falta nada. Nunca hemos faltado nada. I awe, Señor. Y hoy, Señor. Toka nos turno. Nos toca a Pa nosotros. mustra obediencia na Para bo. mostrar obediencia a ti. No forsá. No esforzado. Pero pasobra nos ta stima bo. Pero porque te amamos. Nos ta duna pasobra nos ta stima bo. Damos porque te amamos. Señor Dios, bendiciona nos dunamento. Señor Dios, bendiga nuestro dar. I Señor, laga e bai konforme bo palabra. Y que sea conforme a tu I palabra. laga bo palabra kumpli. Y que tu palabra se cumpla. Señor Dios, den nos finanzas. Señor Dios, en nuestras finanzas. Den e también. nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. I danki pa e iglesia aki tambe. Gracias por esta Pa iglesia semper también. e por tin. Para que siempre haya. Pa yuda esnan den Para necesidad. ayudar a los que están necesitados. I tambe pa nos sigui desaroyá. Y también para seguir E vision desarrollando ku la abo a konfia visión nos que ku tú ne. nos has dado. Den e nomber di En el Cristo nombre de Hesus. Jesús. Danki un bia mas. Gracias una vez Amén más. y amén. Amén y Nos amén. por bin dilanti y Pueden presentá pasar boso ofrenda adelante na y Señor. presentar su ofrenda al Señor. Aleluya. Danki na Señor. Señor. Ta kla pa traduci bo casa? Ok. Hermana, nos ta kla pa e palabra? Hermanos, estamos listos para la palabra? Ta zona manera bo san ingani ta aki nan mes. Bo san ke palabra of no? No suena Ok. como que quieren estar aquí. Duna Señor un ¿Quieren o no aplauso pa quieren? su palabra. Dale al Señor un Amén. aplauso para su Hopi palabra. importante. Aleluya. Awe meinta mi ta tin e tarea di traha riba dos mensahe. Esta mañana Dios me dio la tarea para trabajar sobre dos mensajes. Anto rima kuminsá riba uno. Empecé con uno. Ku tabata esun djawe nochi. Que fue el de esta noche. I de repente el a kuminsá flui bai masha lié mes. Y de repente fluyó rápidamente. I despues mi a sinti ku esun di anochi mi mester hasié meinta i Y awor ke mi después ta hasi esun di meinta awe nochi. Después sentí que el de anoche tenía que hacerlo en la mañana, lo hice y ahora estoy haciendo en la anoche la de la mañana. Dus mi ta konfia ku mi a skucha Señor bon. Confío que le he escuchado bien a Dios. Si bo ke skucha esun di meinta, bo por haña riba Facebook òf YouTube. Si quieres escuchar el de la mañana, lo puedes conseguir en el Facebook o en el Un YouTube. mensahe hopi importante. Es un mensaje muy importante. Pasobra e ta papia di e momentonan ku Dios no ta respondé. Porque habla de los momentos donde Dios no nos está Kon nos tin ku mira respondiendo. esei for di e palabra di Dios? ¿Cómo tenemos que ver eso desde la I palabra de kosnan Dios? asina. Cosas así. Awe nochi, En esta noche nos ta bai papia ku di ku karakter ta importante. vamos a hablar que carácter es importante. I nos a pone un nota chikitu abou ku esaki ta pa hendenan apostóliko. Y hemos puesto una nota pequeña que esto es para las personas que son apostólicos. Las apostólicas. Apostólicas. Sí. Korekto. Dus, mi lo splika tur eseinan, pero karakter kada bes atrobe ta ta resaltá bini ariba komo algu Explicaré hopi todo esensial. esto, pero se ve que el carácter es algo que siempre viene de nuevo, que es algo muy esencial. Ok. Um, bo por habri, pastora, su mic un poco, se ta zona dof, se kami. All right. Ban habri for di 2 Corintionan 12, versículo 12. Vamos a ver de 2 Corintios 12, 12, Versículo 12. versículo 12. Danki pa lanta para huntu ku mi pa e Palabra di Dios. I e Palabra di Dios ta bisa asina kinanan, E señalnan di un apòstel berdadero a wòrdu hasí meimei di boso ku tur perseveransia pa medio di señalnan i maravianan i milagernan. Las marcas distintivas de un apóstol, tales como señales, prodigios y milagros, se dieron constantemente entre ustedes. Amén. Laga nos Amén. ora. Tata, Vamos danki a pa bo orar. palabra. Padre, gracias por tu palabra. I laga ku for di e versíkulo aki Y que desde este versículo nos por mustra for di bo palabra kon importante karakter ta. podamos mostrar desde tu palabra cuán importante es el carácter. I den nos meta pa balansá e sinku ministerionan den e iglesia Y en aki. la meta para balancear los cinco ministerios aquí en la iglesia, Yuda nos pa nos bira un iglesia apostóliko. Ayúdanos para convertirnos en Di una iglesia hendenan apostólico apostóliko. y personas Ku apostólicas. mentalidat Con apostóliko. mentalidad apostólica. Bista Con apostóliko. vista apostólica. Sin laga fo'i parti profétiko. Sin dejar afuera la Yuda parte nos profética. balansá esaki. Ayúdanos a balancear eso. Nos por agradá bo den un forma para pleno. poder agradarte en una forma plena. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Laga bo pueblo awe Que risibí tu di bo. pueblo hoy pueda Laga recibir bo de ti. pueblo awe ta Que tu receptivo. pueblo hoy sea Laga nan receptivo. komprondé Y que palabra puedan aki. entender esta I laga nan palabra. deseá Y que puedan desear ku hamber i set con hambre y sed pa wòrdu elevá di unda nan ta para ser elevado de donde i alkansá están. e ideal di karakter aki. Alcanzar este ideal del carácter. Den nòmber di Cristo En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén. Amén. I amén. Y Boso por amén. tuma asiento. Podemos tomar asiento. Um, den e kartanan di un Korintio i dos Korintio, En las cartas de primera y segunda de Corintio, nos ta haña akinan ku apòstel Pablo conseguimos aquí que el apóstol Pablo den un forma hopi fuerte ta defendé su apostolado. de una forma muy fuerte defiende su apostolado. Kontinuamente nan tabata kuestion'é komo un apòstel. Continuamente lo cuestionaban como apóstol. I dor di e defensa kontinuo. Y por esa defensa continua, Dor di e e defensa, mi tin ku bisa ku ta un defensa fuerte tambe. Que también tengo que decir que fue un defensa fuerte que él tuvo. El a duna nos suficiente informashon Nos dio suficiente información pa komprondé e para ministerio entender apostóliko. el ministerio apostólico. Dus kon Pues, pa nos por ta un iglesia òf ¿Cómo hendenan apostóliko? Poder ser iglesia o personas apostólicas. All right? Ok. Anto hopi remarkabel ta loke ta skibí den e versíkulo aki. Y muy remarcable es lo que está escrito en este versículo. Dus si m'a les'é bon e ta bisa, Pues si yo lo he leído bien, dice así. Milager, señalnan Milagros, i maravianan prodigios y maravillas. ta komun Señales kaminda e apòstelnan ta. Debe de ser común donde están los apóstoles. Dus den un iglesia ku tin un mentalidat apostóliko, Pues en una iglesia que tiene la mentalidad apostólica, nos lo mester eksperensiá deberemos de señalnan, experienciar maravianan i milagernan. señales, maravillas, prodigios y milagros. Amén. Amén. Pero e ta pone algu promé ku e señalnan, maravia i milagernan. Pero también pone algo antes de lo que es tener los señales, prodigios y milagros. I e ta e palabra perseveransia. Dice la palabra ahí perseverancia. Anto perseveransia Constantemente. no ta un señal, maravia ni milager. Y la perseverancia o constantemente hacer algo no es algo de señal, ni de maravilla, ni de prodigio, ni de E tin milagro. ku ber ku karakter. Tiene que ver con tu carácter. I e ta wòrdu menshoná promé Y es mencionado aquí en español ku después, señal, maravia i milager. después de señal, maravilla y milagros. Otro tradukshon na manera New King James Version, Otra traducción como el New, New King King James, James, no ta usa e palabra perseveransia, pero usa e palabra pasenshi. No usa la palabra perseverancia, pero usa la palabra paciencia. Awor pasenshi no ta manera loke nos konosé pasenshi. Ahora, paciencia no es como nosotros conocemos la paciencia. Bo sa ora bo tin para den un tráfiko largu i slow, anto bo mester tin pasenshi. Esei no ta pasenshi ku Beibel ta papia di dje, Sabe que cuando otro estamos kos. En una fila de autos tenemos que tener paciencia. No. ¿Ya? Pero no es de Pasenshi esa bíbliko paciencia que está hablando. Ta sufri slow. Esa paciencia de la cual habla es sufrir lento. Ok? Tin un eskritor, David Canistrachi. Hay un escritor, David Canistrachi. Zona manera cachicachi, pero ta Canistrachi. Suena como cachicachi, pero es E ta Canistrachi. definí pasenshi bíbliko di e forma aki. Define lo que es la paciencia bíblica de esta forma. E ta bisa mantené bo mes persistente. Dice, manténgase persistente Den oposishon. En oposición. I keda ankrá. Y quédense anclados Ora tur otro kos cuando todo lo demás ta pèrdè nan kurso. Pierde su curso. Esei ta perseveransia. Eso es perseverancia. Esei ta pasenshi. Eso es paciencia. I esei ta karakter. Y eso tiene que ver con carácter. Nos t'ei? ¿Están ahí? So, ora bo ke midi Cuando quieren medir un iglesia si ta apostóliko òf no, una iglesia si es apostólico o no, ora bo ke midi si un hende ta un apòstel si òf no, cuando quieres medir si alguien es un apóstol o no, karakter ta bin promé. Lo que viene primero es carácter. Karakter ta ariba tur otro kualifikashonnan. Porque el carácter está sobre cualquier otra calificación. I e ta lo mas esensial. Y es lo más esencial. Ora bo ta pisando e peso di un ministerio apostóliko. Cuando estás pesando un peso de un ministerio apostólico. Ku otro palabra, Con otra palabra. E ta bon pa tin señalnan, maravianan i milagernan. Es bueno tener señales, prodigios y milagros. Pero nan no por bai sin wòrdu operá dor di karakter. Pero eso no funciona si no es operado por medio de carácter. Dus lo apostóliko Pues lo apostólico ta un asuntu di karakter. Es un asunto de carácter. E karakter ta e gasolin su tras. El carácter es lo que es la gasolina que lo mantiene. O El que lo, que lo carácter ma- ta e que lo empuja. fundeshi. El carácter es el fundamento. Pa lo apostóliko por haña fundeshi, osea pa haña, Para komo que te lo bisa, pa por apostólico funshoná bon. pueda fungir bien. Amèn. Boso Amén. aki. ¿Están aquí? All right? I nos ta bai tiki den profundidat di esaki awe nochi. Y vamos un poquito en la profundidad de esto en esta noche. Por ehèmpel, Por ejemplo, Mateo 5:48 Mateo 5:48 mustra nos ku nos mester tin un karakter ekstraordinario. Nos muestra que tenemos que tener un carácter extraordinario. Anto e palabra ku Beibel ta usa akinan ta Y la palabra que la perfekto. Biblia usa aquí es perfecto. P'esei boso mester ta kiko? Perfekto. Por eso tienen que ser perfectos. Meskos ku boso Tata Selestial ta Así como su Padre perfekto. Celestial es perfecto. Mi mester en español, ¿no? Ok. Yes. All right. Awor komprondé un kos si. Perfekshon bíbliko ta totalmente otro kos for di e perfekshon ku nos konosé riba kaya. Ahora, perfección bíblica es totalmente otra cosa de la perfección que nosotros conocemos E en la palabra calle. griego usá pa e La palabra palabra perfekto akinan griega usada por esa palabra perfecto ta teleios. es teleios. All right? Algu asina. Por el E, e, estilo. e, e ta, e, e no ke men ku bo no tin fout. Eso no significa que tú no tienes ninguna falta. Paso de echo, ami i abo nos tur ta imperfekto. Porque de hecho, tú y yo, todos somos imperfectos. Ken aki den ta perfekto? Si bo hisa bo man, nos tur ta bin ora pa bo. ¿Quién, quién aquí es perfecto? Si Algo ta levantas robes. tu mano, todos vamos a venir a orar por ti ¿Quién porque aquí algo está nana tin errado fallo? contigo. ¿Quién no tiene? Nos tur tin ¿Quién fallo. tiene fallo? Todos tenemos fallos. Nos tur ta faya. Todos fallamos. Pero e palabra griego aki no ta impliká e perfekshon ku nos ta papiando di Pero dje di esta kaya. palabra griega no implica la perfección que nosotros conocemos en la calle. Teleios Teleos ta mas bien nos boluntat es más bien nuestra voluntad pa krese spiritualmente, para crecer espiritualmente, pa madurá para madurar spiritualmente, espiritualmente, pa alkansá un Para karakter alcanzar ekstraordinario un carácter extraordinario. den Señor i En el guiá dor di Señor Señor. y guiado por el Señor. Dus teleos Pues teleos no ke men ku bo no significa que bo ta perfekto den eres sentido ku bo no perfecto tin en el eror, sentido que no tienes error, pero mas bien e ta Pero mas referí su bien mes na un se refiere proseso di madures. a un proceso de madurez. Amèn? Amén. Awor, den e Ahora en la tradukshon traducción ingles ku nan ta yama mensahe, inglés que llaman mensaje, mi ta gusta kon nan a tradusié. me gusta cómo lo han E mesun kos ku traducido. nos a lesa awor en ingles ta sona asina aki. La misma cosa que hemos leído en inglés suena así. Nos wak, boso tin e message? Ok. E ta bisa nan, in a word, what I'm saying is Dice grow aquí en up. la palabra, lo que estoy diciendo es crezca. Ok. Your kingdom subjects. Tu su- subjects. Bosnan ta ciudadanonan di reino awo. Now live like it. Son ciudadanos de reino ahora. Ahora vivan como él. Live out your God-created identity. Vivan la identidad que Dios les creó. Live generously and graciously towards others. Vivan generosamente y con gracia el uno al otro. The hacia el way otro. God lives toward you. De la forma que Dios también vivió contigo. Na papiamento, e ta bisa einan den un palabra, En loke papiamento mi ta lo dice bisa en una boso. palabra. Guarda, Jackie, pa traduci caba. Den un palabra, loke mi ta bisando, crece. Bosan ta awor ciudadanonan di reino. Biba conforme e ciudadania di reino. Biba bo bida manera Dios a duna bo un identidad. E identidad di reino. Biba generosamente i biba ku grasia pa ku otronan den forma ku Dios tin grasia i generosidat pa ku bo. Amen? Amen. Entonces, eiden bo ta mira un proseso di madures Pues ahí puedes ver kompará ku un bida sin eror. un proceso de Ban duna madurez Dios gloria en awenochi. comparación con una vida sin error. Vamos a darle a Dios gloria la, esta noche. Entonces, Dios ta spera pa nos bai di akuerdo ku su palabra. Pues Dios espera que estemos de acuerdo con su palabra. Pa alkansá un un standarte di Para alcanzar santidat un estandarte de santidad i humildat. y humildad. Boso ante? ¿Están aquí? Awor nos ta bai wak pakiko e kier esaki. Ahora vamos a ver por qué él quiere esto. I kòrda bon, nos ta papiando di karakter ta Y importante. recuerden bien que estamos hablando de que el Pero al carácter mismo es tiempo nos ta importante, sacando for di contexto di ta hendenan apostólico. pero al mismo tiempo lo estamos sacando del contexto de ser personas apostólicos. Boso ta aki? All right. ¿Están aquí? Gloria na Dios. Bueno. Dios tin eskalanan di huisio, no den shelu, pero akinan na mundu kaba. Dios tiene escalas de juicio, no solamente en el cielo, pero aquí en el mundo ya. Nos wak Santiago 3, versíkulo 1, nos ta mira un ehèmpel di esei. Si vemos Santiago 3.1, podemos ver un ejemplo de eso. Ah, nos les'é, e ta bisa. Vamos a Santiago 3.1, o leerlo. Jacobo 3.1. Dice así, Jacobo 3.1. Ok. Aki ta pegá. Nos tin un team nobo nobo ta den training ariba nan, dus un tiki pasenshi ku nos. En algun par di siman nos ta bai tin Tenemos un equipo nuevo, así que tenemos que tener perfección ahí arriba. paciencia para que en unas Ah, semanas duna podamos tener chance pa perfección ahí. madurez. Ah, Dale chance Oro procesá. para que sea madura, procesado a madurez. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Ok, ata aki nan. Gracias. No laga hopi di boso bira siñadó, mi rumannan, sabiendo ku komo tal nos lo wòrdu husgá mas suavemente. No. Ki e palabra ta bisa nan? Lo bo wòrdu husgá kon? Ku mas severidat. Ku mas Hermanos severidat. míos, no pretendan muchos de ustedes ser maestros, pues como saben, seremos juzgados con más severidad. Ok, dus aki bo ta mira un eskala di huisio. Aquí podemos ver una escala de juicio. So Dios ta bisa aki na na e siñadónan. Pues Dios dice aquí a los enseñadores. I un siñadó di maestros, iglesia ta pasobra e ta un lider. Y un maestro, un enseñador de la iglesia es porque es un líder. Pues ku otro palabra, bo por bisa, e ta spera di lidernan Pues con otra palabra se puede decir que él ku espera nan de ta los líderes operá mas mihó ku un bon kreyente. que operan mejor que un buen creyente. E ta spera mas di nan. Espera más de ellos. I bo tin ku logr'é. Y lo tienes que lograr. Paso e lo husga bo konforme loke e ta pidi akinan. Porque te juzgará conforme a lo que él pide aquí. I e ta hasta bisa bo. Y hasta te dice. No, no ta muchu purá pa bira siñadó, no? No sea demasiado rápido para ser un maestro. Ya, bo tin siñadó i bo tin don, don sabelotodonan. Porque tienes enseñadores y tienes don sabelotodos. Bo tin teólogonan i bo tin teolokonan. Tienes teólogo y teolocos. Bo sa ta aki. I, i bo no mester ta lié pa bula den e kos aki. I Ta no un tienes- responsabilidat hopi grandi. No tienes que tener prisa para brincar en esto, porque con eso viene una responsabilidad muy grande. Awor mi ke mustra boso algu mas. Ahora quiero mostrarle algo más. So den Santiago 3, 1, Porque en Santiago e 3, ehèmpel akinan ta di un siñadó. este ejemplo es de un enseñador. Pero laga nos wak unda e siñadó ta den e eskala di lo profétiko. Vamos a ver dónde está ese enseñador en la escala 1 de lo Corintionan profético. 12, 28. 1 Corintios 12, 28. Primera de Corintios 12. 1 Corintionan 12, 28. Dios a nombra den iglesia, wak bon, primeramente ken? Apòstelnan. Di dos ken? Profetanan. Di tres ken? Siñadónan. Despues e resto dje kosnan. En la iglesia Dios ha puesto en primer lugar ¿qué? Apóstoles. En segundo lugar, profetas. En tercer lugar, maestros. Y después vienen las otras Ok. cosas. Si siñadó ta bai wòrdu husgá mas severamente, Si el enseñador va a ser juzgado, juzgado más Ante ta number severamente, tres riba e lista aki. y es número 3 en esta lista, Kuantu mas cuanto más e hendenan ku ta apostóliko, los que son apostólicos, ku ta promé riba e lista. que son los primeros en la Ke lista. asa bosan ta drumi aki den. Creo que están Bosan ta dormidos. komprondé. ¿Entiende? Los e kos ki ta hopi serio. Pues esto es muy serio. Pa bo yama bo mes apostóliko, profétiko i yen kos mas, Para que te ta llamen sona bunita. apostólico y profético, suena bonito, Pero e tin un responsabilidat grandi pero kuné. tiene una responsabilidad grande. Amen. Amén. P'esei, Por eso, Señor ta pidi di nos el Señor pide de nosotros un standarte haltu di santidat. un estandarte Y humildad. alto de santidad y humildad. Amen. Amén. All right. Papiando awor di santidat. Ahora, hablando de santidad, Kiko Dios ta bisa mi di santidat? ¿qué Dios me dice de santidad? Den e promé karta di Pedro kapítulo 1 dje 5. En la primera carta de Pedro Laga nos wak ki ta skibí nan. 1:15, vamos a ver lo que está escrito ahí. Promé karta di Pedro 1 dje 5. Meskos ku esun santu ku a yama boso, boso mes tambe sea santu den tur boso kondukta. Mas bien sean ustedes santos en todo lo que hagan, como también es santo quien los llamó. E Señor a bisa tene, mi ta santu Pues el Señor dice, pues yo soy santo i mi ke pa bo ta meskos ku mi. y quiero que tú Den mi seas como santidad. yo en mi santidad. E no ta un sugerensia, No es una sugerencia, e ta un mandato. es un mandato. Dus ku otro palabra, Pues con otra mi palabra, tin ku haña un manera pa alkansá esaki. yo tengo que ver cómo consigo la forma para hacer esto. Awor, mi mester ta hopi kouteloso sí, Ahora tengo que ser muy cauteloso pa mi no bira legalístiko i religioso den e asunto para aki. que no me ponga legalístico ni religioso en este So, asunto. tin hende, pa nan santidat ta kasi bon pa papia. Porque para personas hay, hay gente que piensa Otro que nan ser santidat ke santo men es ku que nan tin casi ku no bisti puedes na hablar. blanku i kana ku sensia rònt den nan saku. Otros es que tenemos que vestirnos de blanco y caminar con esencia todo el tiempo. Esei no ta santidat. Eso no es santidad. Na unda santidat ta wòrdu midí aki den? ¿Dónde es medido la santidad aquí? Den bo unda? Den, den tu Kondukta. pie, en tu No na bo conducta. paña. No en tu ropa. No na bo kara serio. No en tu cara Asterio. seria. Bo anda aki. Están aquí. Pero al mismo tiempo, Pero al mismo tiempo, pa trese un balans, para traer un balance, mi no por ta bou di e noshon no puedo estar Bajo la noción ku piká ta djis un kos leve. que el pecado es algo leve nomás. Ai, mi ta bou di e grasia di Dios. Ay, estoy bajo la gracia. Mi por hasi ki mi ke. Puedo hacer lo Papia que ki mi ke. quiera, hablar Bai lo unda ku que mi ke. quiera, ir donde No, quiera. e no ta bai asina. No, no, eso no va así. Piká no por ta un parti aktivo i normal di bo bida. El pecado no puede ser una parte activa y normal en tu vida. Na mi bisa esaki. Déjame decir esto. Cindy Jacobs, Cindy Jacobs, papiando di guera spiritual, hablando de guerra espiritual, el a bisa lo siguiente. dijo lo siguiente. Ora bo bai den guera spiritual, Cuando entres en una guerra espiritual, bo tin ku bisti full armadura di tienes Dios. que vestir la armadura completa de Dios. Pero si tras di e armadura di Dios, Pero si detrás de esa armadura de Dios, ku ta kompleto riba bo kurpa, que es completo sobre tu cuerpo, bo kurason no ta puru, tu corazón no es puro, anto bo armadura tin un krak den dje. entonces tu armadura tiene una Anto rotura. promé un ku haña e krak ei ta diabel. Y el primero que va a conseguir esa rotura para entrar es el diablo. Nos ta aki? ¿Estamos aquí? Pues bo ta bunita bistí. Pues puedes estar muy lindo, Pero si bo kurason no ta armado, puru, pero si tu corazón no es puro, kita tur kos pone abou i drecha armadura i bo ta kibrá. quítalo y E tin arréglalo. ruptura den dje, Porque tin hay krak. rotura en tu armadura. Gloria na Señor awe nochi den su Gloria al kas. Señor en esta noche en su casa. Aleluya. Skucha mi bon. Amén. Santidat Santidad ta algu alkansabel pa nos. es algo alcanzable para nosotros. Den e versíkulo aki kiko ta bisa? En este versículo, ¿qué es lo que dice? Meskos ku bo Tata ta santu, Así como tu Padre es santo, sea boso tambe sean santu. ustedes también santos. Dus mi tin ku skohe pa ta santu. Pues tengo que escoger a ser santo. Ken ta biba den bo? ¿Quién vive en ti? Akaso bo no sa ku bo ta e tèmpel di Spiritu ¿Acaso Santu? no sabes que eres el templo del Espíritu Santo? Den ken mi por tur kos? ¿En quién puedo yo Den todo? Cristo ku ta duna En mi Cristo que me da forsa. fortaleza. Den mi ta biba Spiritu Santu. En mí mora el Espíritu Ku ta Santo. obra den mi boluntat. Que obra en mi I voluntad. den mi hasi. Y en mi hacer. Pa hasi konforme Dios su boluntat. Para hacer conforme la voluntad Pues ora de mi Dios. kier ta santu. Pues cuando yo quiero ser santo, Spiritu Santu t'ei den bisa bo por fin b'a yega na un bon desishon. el Espíritu Santo te dice, Permitimi por fin llegaste a una buena manifestá decisión. santidat den bo kondukta. Permítame manifestar Permitimi santidad manifestá en tu Jesús den bo kondukta. Permíteme manifestar Jesús en tu conducta. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Santidat por ta ta zona sin piká. Santidad quizás suena sin pecado. Perfekto. Perfecto. No, no ta asina. Pero no es así. Palabra di Dios ta duna nos un guia. La palabra de Dios Pa nos nos da no bai abusá di e grasia di una Dios. guía para no abusar de la gracia de Dios. Pero hasi bon uso di e pero grasia hacer di Dios. buen uso de la gracia de Dios. Promé karta di Juan capítulo 2 versíkulo 1. Aki ta pará Primera skirbí. carta de Juan, capítulo 2, versículo 1. Bunita balansa aki den. Mira lo que está escrito ahí, una, un balance No, hermoso. capítulo ahí. 2 versíkulo 1. Juan Mi no a duna bo, por 2, ta m'a faya. 1. 1, 2, 1. Inbiá ta pasa, no? Bo ta ña bo tin ku programá un kolie. 1, 2, 1. Jamie ta bin bèk pa e 1, 1, 9 di Juan. 1, 2, 1, e ta bisa. Danki na Señor. Sa mira manera esaki ta un proceso di madurez. No ta perfecto, pero ta bayendo na perfeccion, ya? Entonces esey ta hopi importante. Amen. Aki nan e apostel Pablo, Juan ta bisa, mi yu chikitonan, gloria a Dios ta papia cu nos. Yu chikitonan, mi Gloria a ta yu Dios, Él está chikitonan. hablando con nosotros, hijos pequeños, queridos Mi ta hijos. skibi boso e cosnan aki pa boso no haci pica. Pero wak kiko ta sigui bisa. Pero si bo peka òf si un hende hasi piká, nos tin un abogado serka e Tata, Jesucristo e husto. Mis Amén? queridos hijos, les escribo Les- estas, ca- esas cosas No para que peka, no pero si pequen. bo peka. Pero si alguno peca, tenemos ante el Padre a un intercesor, a Jesucristo el justo. Dios te dice, "Abo no peka, pero si bo peka, Te dice, no peques, pero si llegas a pecar, tin ayuda. hay ayuda. Dus, mes lihe ku bo peka, wak pa Pues tan mes lihe bo rápido drech'é tambe. que hayas pecado, mira que lo arregles ¿Eh? de inmediato también. Anto, e guia pa esaki ta den e promé karta di Juan unu nuebe. Esun Y ku awor la pone guía, awor. cómo hacerlo, está en la primera carta de Juan 1.9. Wak kiko ta skibí. Mira lo que está escrito Unu ahí. unu nuebe. Unu unu nuebe. 1 Juan 1.9. Eso loke bo ta tin promé. Unu unu nuebe. Yes. E ta bisa, Si nos konfesá nos pikánan, ku otro palabra, ora mi hasié, wak ki Dios su promesa ta. E, e esun husto ei ariba, e, e intersesor, e intermediador, e ta fiel i husto, pakiko? Pa pordoná nos ora ei un chèns. No, e ta bisa bon kla, pa pordoná nos pikánan, i no solamente esei, pa limpia bo konsenshi tambe. Aleluya. Si confesamos nuestros pecados, Dios, que es fiel y justo, el que está allá arriba, nos los perdonará. Y no solamente eso, sino y nos limpiará de toda maldad. Dus, si mi, si, no peka, pero si mi peka. No peques, no vayas a pecar así nomás, pero si llegas a pecar. Konfes'é. Confiesa. No ward'é. No lo guardes. No keda den dje. No te Konfes'é. quedes en el pecado. I ora pero bo hasié. Confiésalo y cuando lo hagas. E fiel, El e que es husto fiel, ta el pordoná justo bo. te va a perdonar. Entonces nos ta papiando akinan di un relashon. Pues estamos hablando Un aquí de una komunion. relación, una Un comunión. dinámika entre abo ku e Spiritu Santu di Dios bai Una bin. dinámica entre tú y el Espíritu Santo y de, y, I ir y si venir. bo ta cuida bo komunion kuné. Y si tú cuidas tu comunión con Él, Piká no ta parti di bo bida, no ta un El pecado kustumber di bo bida. no va a ser parte E no ta y un costumbre rutina en tu mas vida. pa bo. Amén. No va a ser Gloria una na Señor rutina awe mas para nochi. ti. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Ami abo ta faya akinan i ayanan ku piká. Tú y yo fallamos aquí allá con un pecado. I no nesesariamente esei ta un eror den karakter. Y no necesariamente eso tiene que ser un error en el Pero e carácter. por bira un problema di karakter. Pero puede convertirse en un problema de Ora bo carácter. tarda pa deal kuné mesora. Cuando tú tardes de tratar con ese pecado I e ta bira inmediatamente. pió. Y entonces se pone peor. Ku a sabiendas bo ta keda ripití Porque e mesun a piká. sabiendas vas a seguir Einan e problema ta. pecando el I mismo ora bo ta bai pecado. sinti kon kosnan ta bini abou. Entonces vas a Bo ta bai sentir sinti cómo ku e la kosnan cosa va a rondó poner di bo no ta operá mes smooth ku nan tabata operá. pesado y lo que está alrededor So, piká tuyo ta ya no corta. va a operar igual Piká más. ta sera porta. Porque el pecado Piká ta corta, desconektá bo. cierra la puerta, te desconecta. Piká ta yama El maldishon pecado na bo. llama maldición Pasobra sobre ta ti. kore ku e presensia di Dios. Porque corre con la presencia de Dios. I etcétera. Y etcétera, Nos etcétera. mester biba un bida Tenemos que vivir una vida liber di piká. libre de pecado. I liber di piká Libre de pecado ke men e dinámika ku nos a kabi wak awor. significa esta Ken ta dinámica que hemos komprondé esaki visto. kinan awe? ¿Quién entiende esto hoy? Amen. Amén. Gloria na Señor. Gloria a Dios. Awor wak Juan diesseis versíkulo ocho. Ahora vamos a ver Juan 16, versículo 8. Kiko ta bisa nan? ¿Qué es lo que dice ahí? Ta papia kinan di e Spiritu di Dios. Den mi komunion kuné, e, i e, e Spiritu di Dios, ora ku e bini, i awor ku el a yega kaba te ku e ta biba den nos, si bo ta den Kristu, e ta den bo, wak kiko e ta hasi? E lo kombensé ami i abo di piká, di hustisia i di huisio. Y cuando Él venga, convencerá al mundo de su error en cuanto al pecado, a la justicia y al juicio. Tur meinta ora mi lanta. Pues todas las mañanas cuando yo Mi me hasi un levante, prioridat si lo hago una pa buska di prioridad Dios promé. para primero buscar de Dios, E promé kos ku e ta hasi ku mi ta esaki, la si tin primera piká. cosa que hace conmigo es esto, si E hay ta hiba bo pecado. na e lugá di konvikshon. Te llevará al lugar de No convicción, emoshon. No emoción. Konvikshon ta mas Convicción fuerte ku es más emoshon. fuerte que emoción. Emoshon ta, ai mi ta Emoción sinti es, así. ay, yo me Ai mi ta siento. sinti asana Ay, yo ya. siento así Konvikshon asado. no. Convicción no. Convicción ta manera un clavo Convicción es den bo como, corazón. como un clavo que Ta manera un penetra hende tu ta corazón. kinipi bo. Es como alguien que te pellizca. Y tanten ke kinipi no stop, e dolor ta bai. Y mientras que no te, eh, no te deje de pellizcar, no, no se va ese dolor. Dus e Spiritu di Dios ta pone un punto den bo kurason pa bo adresá e problema. Pues el Espíritu de Dios pone una urgencia en tu corazón para que tú I tanten arregles ku bo ese no hasié, problema. e konvikshon no ta Y bai. mientras no lo hagas, esa convicción no, se- esa convicción Ora no bo se va. deal kuné, Cuando trates con ello, e ta lag'é bai. entonces lo suelta. I e pas di Dios ta Y restorá viene bèk. la paz de Dios de nuevo. Gloria na Señor. Gloria al Señor, aleluya. Un poko mas di komunion ku Señor. Un poquito más de comunión con el Lucas Señor. diesun, diesun pa diestres. Lucas 11, de 11 a 13. Tin un versículo, un, un porshon di skritura ku hopi, hopi poderoso. Bo ta bisa kinan. Aquí hay una porción de escritura muy poderosa, dice así. Suponé ku un tata entre boso, si su yu pidié un piská, lo e no dun'é, lo e dun'é un kulebra? ¿Quién de ustedes que sea padre, si su hijo le pide un pescado, le dará en cambio una, una serpiente? Diesdos. 12. I si e pidié un webu, lo e dun'é un skorpion? O si le pide un huevo, ¿le dará un escorpión? Wak 13 awor. Mira 13 ahora. Si boso anto sea siendo malbado, sa di duna kosnan bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata Selestial lo duna e Spiritu Santu na esnan ku ta busk'é, na esnan ku ta pidié, na esnan ku ta anhel'é. Amèn. Pues si ustedes, aun siendo malos, saben dar cosas buenas a sus hijos, cuanto mas el Padre Celestial dará el Espíritu Santo a quienes se le pidan, buscan. Ku otro palabra, e ideal di alkansá un karakter ekstraordinario Lo ideal para alcanzar ta posibel. un carácter E no ta un extraordinario imposibilidat, es posible. e ta un posibilidat. No es una I imposibilidad, Dios a duna sino mi posibilidad. rekursonan Porque sobrenatural Dios me dio recursos den e persona di sobrenaturales Spiritu Santu en la persona pa del mi por Espíritu Santo alkans'é. para poder Entonces, e alcanzarlo. meta di ta un Pues con la iglesia meta apostóliko, de ser una iglesia di tin un apostólica, mentalidat apostóliko, tengo mentalidad por apostólica, wòrdu alkansá. puede ser Pa alcanzado. mucha, Para pa niños, hóben para i pa joven hende grandi y para tambe. Amèn. grandes también, Gloria adultos. na Señor p'esei. Gloria al Señor por eso. Amén. Awor nos ta gusta midi, pasobra sa, ok, pastor. Ahora nos gusta Unda mi medir paña porque kualifikashonnan pa un karakter ekstraordinario Decimos al asina kinan? pastor, pues, ¿cómo podemos conseguir Un bon ehèmpel den cualidades para 1 un buen Timoteo carácter? 3, versíkulo 1 te ku 7. Buen ejemplo en Primera de Timoteo 3, 1 a 7. Ok, esaki ta pa lidernan, Esto es para ansianonan di líderes, iglesia ancianos de iglesia, i di di kual parti ta e De cual parte apòstelnan tambe. son los apóstoles Dus mi no también. ta bai warda te ora, whenever, pa mi kuminsá buska un mentalidat. No, ami studi'é djawo kaba pa mi tin'é. Pues Amèn? no voy a esperar hasta cuándo para hacerlo, no. Déjame Miran. estudiarlo para ver cómo lo hago. Apòstel Pablo ta bisa Timoteo, Esaki ta un palabra fiel, si un hòmber òf un muhé aspirá na e puesto di ansiano, ta un bon trabou e ta deseá di hasi. Si dice, se dice, y es verdad que si alguno desea ser obispo o noble función, as, o, o noble función aspirar. O noble función aspira. A, a noble, a noble función aspirar. Un perdón. anciano anto mester ta ate cualificacionnan. E mester ta sin reproche, esposo di un esposa, moderá, prudente, respetabel, un hende cu ta gusta duna posada, cu capacidad pa siña hende. ¿Sí? Así que el obispo debe ser intachable, esposo de una sola mujer, moderado, sensato, respetable, hospitalario y capaz de enseñar. Tres. No viciá na biña, no violento, sino amabel, no pleitadó, liber di amor pa placa. No debe ser borracho ni pendenciero, ni amigo del dinero, sino amable y Apacible. apacible. Kuater. E mester ta un hende ku ta manehá su mes kas bon, ku ta tene su yunan bou di kontrol ku tur dignidat. Debe gobernar bien su casa y hacer que sus hijos le obedezcan con el debido respeto. Ma si un hende no sa di manehá su mes kas, kon e lo por kuida e iglesia di Dios? Porque el que no sabe gobernar su propia familia, ¿cómo podrá cuidar de la iglesia de Dios? No un resien kombertí, pa e no bira kiko? Orguyoso, i kai den e mesun kondenashon ku diabel a kai aden. No debe ser un recién convertido, no sea que se vuelva presuntuoso y caiga en la misma condenación en que cayó el diablo. Shete. I e mester tin un bon reputashon serka esnan pafó di iglesia, pa e no kai den un den reproche i den trampa di diabel. Se requiere ademas que hablen bien de él los que no pertenecen a la iglesia, para que no caiga en descrédito y en lo, en la trampa del diablo. Mayoria di e kualifikashonnan aki. La mayoría de estas cualificaciones. Tin ke ber ku karakter. Tiene que ver con carácter. Karakter ta importante. El carácter es importante. Bosan ta aki. Están aquí. Dus esnan di un iglesia apostóliko. Pues los de una iglesia apostólica. Ku mentalidat apostóliko. Y mentalidad apostólico. Sa ki ta e kualifikashonnan. Estas son las cualificaciones. Bosan t'ei. Están aquí. I. Esnan di mas importante den e lista aki, tur ta importante, pero esnan mas importante Todos son importantes, pero los más importantes de esta lista ta den versíkulo dos. está en el versículo Ban 2. wak un ratu. Vamos a verlo un rato. Un bida sin reproche. Esei Una ta un, vida un bon sin- testimonio. Sin reproche, o sea, tener buen testimonio. Ok? I e otro un ta den versíkulo shete. Y el otro es en el versículo 7. Ban wak versíkulo shete. Vamos a verlo. E mester tin un bon reputashon ayafonan. Tiene que tener una buena reputación afuera. Dus saminá bo mes awe i wak. Pues examínate hoy y vea. Bo ta sin reproche den e tráfiko di Aruba? ¿Estás sin reproche en el tráfico de Aruba? Bo tin un bon testimonio den e tráfiko di Aruba? ¿Tienes un buen testimonio en el tráfico de Aruba? Na kas, kon e testimonio ta? En casa, ¿cómo es el testimonio? Na trabou, kon e testimonio ta? En el trabajo, ¿cómo es el testimonio? Na e kantor, aki banda na na Camacuri. Kon ta ku e reputashon ei banda? En la oficina que queda cerca ahí de Camacuri, ¿cómo está la cosa por allá? Bastante. Sí. Ujú. I un lista mas di kosnan. Hay una lista más de cosas. Skucha mi bon. Escúcheme bien. Apòstel Pablo El apóstol Pablo tabatin un bida sin reproche. tuvo una vida sin reproche. E kos aki por ta posibel? ¿Esto puede ser posible? E por ta posibel. Es posible. Wak kiko e ta skibi den versíkulo kuater di un Korintionan kuater. Mira lo que escribe en versículo 4 Di un Korintionan kuater. de 1 Corintio 4. Un Kuater. kuater kuater. Mi konsenshi no ta akusá mi di nada. Dice aquí porque aunque Oh, la sí, da tremendo, conciencia ¿ah? no me remuerde, Sin embargo, mi no ta wòrdu hustifiká dor di esaki, ma esun ku ta husga mi ta Señor. Porque aunque la conciencia no me remuerde, no por eso quedo absuelto. El que me juzga es el Señor. Entonces, aki bo por grita aleluya kuantu ku bo ke. Aquí podemos gritar aleluya cuanto querramos, Pero den shelu, pero en el cielo nan tin un GPS pa wak si tiene bo ta un riba reproche, GPS sí òf no. para ver si estás Esei en apòstel reproche, sí o Pablo ta no. bisa. Eso es lo que el Mi apóstol Pablo konsenshi ta está limpi. diciendo. Mi conciencia está Otro limpia. palabra, entre ami ku Spiritu Santu Con tin un otra bon palabra, komunion. Entre yo y el Espíritu Santo hay una buena comunión. Niun kaminda nan por pone un dedo riba mi. No pueden poner un dedo sobre mí. Nan por hasi redu riba bo. Pueden chismear sobre ti. Pero ora bo bai korte nan ta pèrdè nan kaso. Pero cuando tú vayas a la So corte, nan no por pierden su pone caso, un dede riba bo. porque no tienen un dedo para poner en ti. Bosan te, bosan ta komprondé e kos. ¿Entienden eso? Amen. Amén. I e ta sin reproche. Y es sin Ta reproche. p'esei tambe e por a bisa loke el a bisa den versíkulo dieseis. Por eso pudo decir lo que dijo en el versículo 16. Ban wak versíkulo dieseis. Vamos a ver el versículo Den mesun 16. konteksto e ta bisa, P'esei mi ta eksortá boso, imitá mi. Por tanto, les ruego que sigan mi ejemplo. Sí? Imitá mi manera mi ta imitá Cristo. Imítame así como yo imito a Pues Cristo. ora bo imitá mi, bo ta topa ku Cristo. Pues cuando me imitas, Bo no ta topa ku Pablo. vas a Bo ta conseguir topa a ku Cristo. Cristo y no a Pablo, Amén. a Cristo. Dus kuantu di nos por bisa esei Pues awe? ¿cuántos de nosotros podemos decir esto Bo hoy? tin hende na rònt di bo. Hay personas alrededor tuya. Bo por tin e frankesa di bisa nan imitá bo. Puedes decirle que te imiten, puedes tener esa A franqueza base di loke bo ta pone riba Facebook, a base de lo que pones en el Facebook, na lugánan ku bo ta bai, a los lugares que e frecuentas, kosnan ku bo ta mishi kuné, las cosas que tocas, na bon, kon bon bo ta pone atenshon na e predikashi aki. cuán bien pones la atención en esta prédica. Amèn? Bosan ta aki? Amén, están aquí. Bo por bisa un hende imitá bo? Puedes decirle a alguien que te Nan por imite. haña den bo un ehèmpel pa sigui? Pueden conseguir en ti un ejemplo para seguir. Esaki ta kosnan ku nos tin ku Esas son las cosas okupá kuné. que tenemos que estar Esaki ta ocupados con evangelio di ello. Jesucristo den Este su es el forma evangelio de puro. Jesucristo en su forma puro. Duna Dios Aleluya. gloria awe nochi. Dale a Dios gloria en esta noche. E aplauso un ora pasá ta ta hopi smak awor e ke bateria manera bam. Juan Maria. Juan Maria cambia bateria pura. Anyway. Nos ta sigui papia, por ehempel, di orguyo. Ku tambe ta den versíkulo shete. Vamos a seguir Versículo hablando de, 6, sorry, di de 1 Timoteo orgullo, 3. que también estaba en el versículo 6 de 1 Kiko Timoteo ta 2. bisa einan? ¿Qué dice ahí? 1 Timoteo 3, 6. Primera de Timoteo 3, E ta 6. bisa einan den e kualifikashonnan ku e no por ta un hende resien kombertí. Pa e no bira orguyoso i kai. Ahí dice, no debe ser una persona recién convertida para que no sea que se vuelva presuntuoso, Ok. o sea, orgulloso y caiga. Korekto. Orgu, orguyo ta blòkia e ministerio apostóliko. El orgullo bloquea el ministerio apostólico. Pasobra lo apostóliko mester di humildat. Porque lo apostólico necesita la humildad. E kontrario di humildat ta orguyo. Lo contrario de humildad es Si ser bo ta orgulloso. orguyo, si bo ta orguyoso, Dios ta baha bo. Si eres orgulloso, Dios te hace I e humilde. ora ei loke ta lo apostóliko no por flui dor di bo i alkansá e hendenan ku tin ku wòrdu alkansá. Entonces lo apostólico no puede fluir a través de ti para alcanzar a quien tiene que Awor lo alcanzar. apostóliko ta un asuntu hopi delikado. Ahora lo apostólico es algo muy E delicado. tentashon pa ta orguyoso ta haltu. La tentación para tener orgullo es alto. Pasobra ta un outoridat hopi avansá Dios a duna lo apostóliko p'e operá bou di dje. Porque es, Ta un outoridat es hopi una avansá. autoridad muy avanzada. A wòrdu duná na esnan Ha apostóliko sido pa dado operá bou di dje. aquellos que operan bajo lo E apostólico. tentashon pa ta manipulativo ta haltu. La tentación para manipular es alto. E tentashon pa promové bo mes La ta haltu. tentación para promoverte a ti mismo es alto. E tentashon pa ta arogante ta haltu. La tentación para ser arrogante o presum E presuntuoso tentashon es pa ta alto. altivo ta haltu. La tentación para ser altivo es Ora alto. bo ta wòrdu usá na e nivelnan di Cuando outoridat eres aki. usado a este nivel de I autoridad. yen di otro kos ta Y mas. muchas otras cosas más. Pero karakter ta importante. Pero carácter es I den bo importante. karakter un porque klave hopi En importante. tu carácter un clave muy importante. Mateo 23, 12. Ban wak Mateo un rato. 23, 12. Vamos Mateo a verlo. 23, 12 ta bisa lo siguiente. Dice así. Ken ku alsa su mes, inkluyendo lo apostóliko, si e alsa su mes, mi ta humi'é, mi ta bah'é. Ma ken ku, i inkluyendo apostol, humiyá su mes, lo wòrdu alsá. Dice aquí, porque el que a sí mismo se enaltece será humillado, incluyendo lo apostólico. Y el que se humilla será enaltecido, también incluyendo a lo apostólico. Bo por alsa bo mes ta un kos. Te puedes alzar a ti mismo, es I no algo. tin unshon ora bo alsa bo mes. Y no hay unción cuando tú Pero te ora alzas a Dios ti mismo. alsa bo, sí tin unshon. Pero cuando Dios te alza, hay unción. Amén. Amén. Dus ki bo ta preferá, Pues, wòrdu ¿qué alsá dor di bo prefieres? mes? Ser alzado por ti O mismo wòrdu alsá dor di Dios? o ser alzado por Dios. Pero si bo ke pa Dios alsa bo, Porque si quieres que Dios te bo mester alce, ta tienes que humilde. ser humilde. Paso e ofishi apostóliko, Porque el oficio apostólico, e ministerio apostóliko, ese ministerio apostólico, segun 1 Korintionan 12, 28, conforme 1 Corintios 2, ta 28, promé den e lista. es el primero en la lista. Entonces, e ta un ofishi haltu Es un oficio alto i hopi importante pa y iglesia. muy importante para la iglesia. Pero pa e operá den e alturanan ei, Pero para que opere en esas alturas, mas haltu, mas humilde. más alto, Amén. más humilde y más duro para caer también. Skucha esaki. Humildat Humildad ta un eskoho. es un escojo. Bo ta kis pa ta humilde. Escoges para ser humilde. 1 Pedro 5, versíkulo 6. Primera de Pedro, Pedro 5, 6. Laga nos wak un ratu. Vamos a verlo. E promé karta di Pedro 5, 6 ta bisa, Primera carta de Pedro Humillá 5, 6. boso mes bou di e man poderoso Humíllense di pues Dios, bajo la poderosa mano de pa Dios, e por alsa boso n'e tempu apropiá. para que Él los exalte a su debido tiempo. Entonces, ken e ta bisa humillá nan Pues mes? ¿quién Él dice que tiene que humillarse? Nos. Nosotros. Ku otro palabra, e ta un Con otra akto di mi palabra, boluntat. es un acto de nuestra Ami voluntad. ta disidí Yo si mi ta decido humilde si quiero òf ser no. humilde o no. Bo no por bisa mi no por ta humilde. No puedes decir no puedo ser Con otra humilde. palabra. Con otra palabra. So, si bo bisa mi kier ta humilde, Porque si dices que bo por ta quiero humilde. ser humilde, Pues puedes es un ser humilde. acto de voluntad. Pues es un acto Y si bo ta de den tu Cristo, voluntad. Y si estás Espíritu en di Dios ta Cristo, wardando basta dia el kaba pa Espíritu bo de bisa, Dios mi está kier ta humilde. Esperando ya bastante día para que tú Kuantu digas, ta komprondé quiero ke mi ser ta papiando aki nan? humilde. ¿Cuánto Amén. entiende lo que estoy hablando aquí? Amén. I e ta bisa, I dice, e momento ku bo kis pa ta humilde, En el momento que tú escojas para ser bou di humilde, e man poderoso di Dios. bajo la mano poderosa So, de ami Dios, abo no ta poderoso, porque tú y yo no nos somos por ta poderosos. poderoso den Cristo. Podemos ser poderosos Dor di solo Cristo. en Cristo y a Pa través de medio di e Cristo poder di y Spiritu por medio Santu. del poder del P'esei mi Espíritu mester ta Santo. bou di Por su eso brasa Tengo poderoso. que estar bajo su I no mano kana poderosa. banda di dje òf riba dje. Y no al lado de él o, o encima de él. I ora mi hasi esei, Y cuando yo haga eso, den e momento apropiá, en el momento den e apropiado, momento ku mi mester dje, en el momento den que momento ku e necesito, reino di Dios en el mester dje, momento que el reino de Dios lo necesite, Dios ta alsa mi. Dios me va a alzar. Aleluya. Aleluya, gloria na Señor. Gloria al Señor. Nos ta bai sera awor aki nan den un orashon pa permití e Spiritu Santo haña espasio den nos. Vamos a cerrar ahora en una oración para permitir que el Espíritu Santo consiga un espacio en nosotros. Pa e obra den nos. Para que pueda obrar en E nosotros. gana i e hasi. La gana y el hacer. Pa asin'kinan nos pone importansia na karakter. Para así poner importancia en nuestro carácter. Skucha mi bon. Escúchenme bien. Lo apostóliko Lo apostólico un asuntu poderoso. es un asunto poderoso. E ta great. Es bueno. E ta glorifiká Dios. Glorifica a Dios. E ta bon. Es bueno. Pero Pero nos tin ku traha riba dje. Pero tenemos que trabajar. Por ehèmpel, aki nan tin un lista di e kosnan ku apòstelnan ta hasi. Por, por ejemplo, aquí hay una lista de las cosas que los apóstoles Nan ta hacen. risibí revelashonnan. Reciben revelación. Nan ta proyektá vishonnan. Proyectan visiones. Nan ta hasi kosnan ku no t'ei haña eksistensia. Hacen que cosas que no existan consigan existencia. Nan ta impartí. Imparten. Ya. Nan ta konstruí. Construyen. Nan ta goberná. Gobiernan. Nan ta enseñá. Enseñan. Nan tin kapasidat pa Tienen la ekipá hende i capacidad de manda nan ariba equipar mishon. y mandar, enviar. Loke nan kuminsá, nan ta kaba. Lo que empiezan, terminan. Nan ta guerriá bon. Guerrian bien. Nan ta alineá generashon. Nos ta papiando di legado. Alinean generaciones. Estamos hablando de legado. I nan ta ekipá. Y equipan. Bosan ta aki. Están aquí. Pero bo wak tur e kosnan aki nan ta Pero kosnan di hasi. Ves Pa todas estas hasi. cosas son cosas Ki que bo ta hay que kere hacer. mester pa hasi e kon akinan? ¿Qué crees que se necesita para poder hacer estas cosas? Karakter. Carácter. Karakter. Carácter. Ku karakter mi ta bai buska e presensia di Dios pa mi haña revelashon. Con carácter busco la presencia de Ku Dios para karakter mi conseguir ta haña revelación. vishon di shelu i mi ta proyekt'é na e pueblo di Con Dios. carácter consigo visión de cielo y lo Ku proyecto al karakter pueblo mi ta de duna Dios. nasimentu di e kosnan no ta komo si fuera ku nan ta. Con carácter doy cosas a nacer que no son como si fueran. Ku karakter spiritual. Con carácter Ku e espiritual. yudansa di e Spiritu Con Santu. la ayudanza del Den e Espíritu Santo. humildat di mi En yamada. la humildad de mi llamado. Komo un iglesia apostóliko. Como iglesia Mi apostólica. ta impartí. Imparto. Mi ta konstruí. Construyo. Mi ta un arkitekto di bida di hende. Soy un arquitecto en la vida de las Mi ta wak personas. nan yega chikitu. Veo que llegan Mi pequeños. ta wak nan yega baby. Veo que llegan bebé. Un potensial pa ta den Con Cristo. Un potencial para estar en Cristo. Ta guia nan na Cristo. Los guío a Cristo. I bo ta keda monitoreá nan Y bida. sigues monitoreando su vida. Te ora nan yega madurez. Hasta que lleguen a madurez. Bo ta wak e kos ei. Eh, ven So lo eso? apostóliko tin ke ber ku paternidat. Porque lo apostólico tiene que ver con E ta un paternidad. kanal pa Dios reflehá su kurason Es un di canal tata na su pueblo. Para que Dios refleje su corazón Un de padre apóstol al tiene que pueblo. masha opines na su pecho. Un apóstol tiene eso mucho en su pecho. Amén. Bo ta aki. Amén. Están aquí. Nan ta goberná. Gobiernan. I pa goberná bo mester karakter. Y para gobernar Nan ta necesitas enseñá. carácter. Enseña. Pa nan enseñá karakter. Para enseñar carácter. Pa manda. Para enviar. Ya, karakter. Carácter. Pa kompletá un kos Para i completar kompliká. algo y que sea Karakter. complicado. Carácter. So bo ta haña hendenan ku ta gusta laga enemigu usa nan i nan ta bin oponé trabou di Dios. Porque consigues que hay personas que le Kiko bo gusta ta hasi? Bo ta laga que nan el strobe enemigo trabou? le use, entonces vienen para oponer lo que es de Dios. ¿Y qué Entiende? vas a hacer? ¿Vas a dejar que opongan Liderazgo kaminda bo ta lo que es de paga. Dios? Liderazgo donde tú Ami kaba mi zin. Liderazgo kaminda bo ta paga un hende p'e traha e no tin otro opshon mas ku traha. Un liderazgo Ta donde fácil. pagas a alguien para que Mi ta trabaje, tin esei. no tiene más opción que Mi sa trabajar. tin bonus, Yo tuve eso. otro bonus, Yo tuve otro mi sa kita bonus bonus, na spañó? mas bonus. Bonos, O recompensas, incentivas, ok? Eso, Sobre el recompensas, salario incentivas mínimo, sobre el salario. sobre el salario básico había Sobre el salario. incentivas. Si Había bo hasi esei, bo incentivas. ta haña tantu mil Si dólares. haces Si bo haña, eso, si bo consigues logra tanto esei, mil mas tantu dólares. mil dólares. Entonces, pa tur kos ku bo hasi, bo ta wòrdu pagá. Para todo que haces, eres Amén. pagado. Bo liderazgo ta fácil. Tu liderazgo es fácil. Bo ta di, show me the money until the thing get done. Solamente me muestras la plata y yo Na lo hago. iglesia no Pero tin en show la me the iglesia money. No hay, me muestras Na la iglesia plata. trabou ta voluntario. En la iglesia el trabajo es E lo mester voluntario. ta mihó ku trabou salariá. Debería de ser mejor Pero en que un realidad no trabajo ta asina. salariado, pero en realidad no es así. Liderazgo den iglesia ta mas kompliká El liderazgo de la iglesia es más ku e complicado liderazgo aya afó que kaminda el di wòrdu liderazgo pagá. allá afuera donde eres pagado. I bo ta haña masha hopi kontratiempo. Y conseguís Consigues Pa mucho logra contratiempo algu di balor eterno pa Dios. para lograr algo de valor Esei ta eterno para realidat. Dios. Esa es la realidad. Realidat di iglesia ta La, re- la di e realidad dos de la en tres iglesia hendenan es ku ta bin tur djadumingu, que de los dos, 300 i bia ta personas que vienen diesinku, no todos los mas ku domingos, binti ta traha duru. a veces son 15 o 20 que E trabajan resto ta duro. trabahoso. De resto son trabajosos. Sorry pa ta franco y e cos manera ta. Disculpa para ser franco y decir las cosas como son. Mi punto ta mester carácter. Mi punto es, se necesita Pa e binte carácter. nan bira doshen. Para, para que esos 20 Mester se conviertan carácter. en 200. Se Ahora necesita doshen nan carácter. tei pa Para dirigi nan que tambe. cuando esos 200 están ahí también para dirigirlos. Y djei completa loke Dios a Y duna bo después pa vision. completar lo que Dios te Amén. dio como visión. Nos anda Amén. aquí? Están aquí. Pa guerria awo. Ahora para guerrear. Apostelnan continuamente nan ta yunando. Apóstoles continuamente están ayunando. Continuamente nan ta den oracion. Continuamente están en Orar oración. sin cesar. Orar sin cesar. Bon, aki nan nos tin César. Nos ta ora con César y sin cesar. Aquí Amén. tenemos César y oramos con y sin. Bo bista ta, bo ta mira e generacion, bo no ta trapa e generacion aki so, pero bo ta, bo tin bista pa e siguiente generacionnan. Tienes que tener vista para las generaciones que Carácter. vienen. Carácter. Y en cos mas. Y muchas cosas más. Amén. Amén. Pues rumannan, Pues nos hermanos, mester bira hendenan di carácter extraordinario. Tenemos que convertirnos en personas de carácter Nos extraordinario. mester humildad. Necesitamos tener humildad. Nos mester siña di liderazgo. Necesitamos aprender de Nos mester liderazgo. comprende con autoridad ta flui. Necesitamos entender cómo fluye la autoridad. Nos mester tin integridad. Tenemos que tener integridad. Nos mester ta riba tur reproche y nos mester di un bon testimonio entre esnan ku tin fonan. Tenemos que estar sobre todo reproche Nos mester y tener un buen sabiduría. testimonio allá afuera. Y hopi Necesitamos oracion. sabiduría y Parte mucha ku mi a kaba oración. menshoná einan ta karakter. Esa parte es carácter. E parti ei Esa parte ta pusha e otro lista empuja ku mi a menshoná dos bia la awe. otra lista que yo mencioné Ese dos eta. veces. Eso es. Bo sa anda aki. Están Pues aquí. Carácter ta importante. Pues carácter es importante. Importante pa e iglesia aki. Y pa e lugar cu nos ta bayendo awor aki nan. Tanto para esta iglesia como donde estamos yendo ahora. Amén. Amén. Laga nos lanta para awe Vamos nochi. a Gloria na ponernos de Señor. pie en esta noche. Gloria Laga a nos Dios. ora. Tata, awe nochi. Padre, en esta noche, Riba e base di e palabra aki. sobre esta base de Nos ta esta palabra, gradecido pa e oportunidad. te damos las gracias por la Por oportunidad recibi e revelacionnan aki. para recibir estas For di bo revelaciones palabra. desde tu palabra. For di humildad cu bo Spirito Santo ta duna nos. Desde la humildad que tu Espíritu Santo Nos ta nos da. trece dilanti bo. Traemos delante de ti. E puntonan cu bo kier mira den nos karakter. Estos puntos que tú quieres ver en Asina nuestro ki nan carácter. lo apostólico profético Para que así lo por apostólico funciona y y lo flui profético pueda conforme funcionar bo voluntad. y fluir conforme a tu Ayúdanos pa nos tin un voluntad. carácter Ayúdanos para perfecto. tener un carácter perfecto. Manera a wòrdu spliká awe nochi. Así como ha sido explicado Ayúdanos esta pa noche. nos ta humilde. Ayúdanos para ser humildes. Y pa nos no alsa nos mes Para ariba no bo alzarnos sobre y riba ti otro. y sobre otros. Ayúdanos comprender Ayúdanos a entender e detayesnan di liderazgo. estos detalles de liderazgo. Ayúdanos, Señor. Ayúdanos, Señor. Den e parti di autoridad. En la parte de autoridad. Laga nos comprende autoridad bon. Que podamos entender la autoridad. Y ayúdanos den nos bida di testimonio. Y ayúdanos en nuestra vida Pa de nos tin un testimonio. bida sin reproche. Para tener una vida sin Pa nos tin un reproche. bida di testimonio. Para tener una vida de testimonio. Entre esnan eifonan. Entre aquellos que están allá Ayúdanos afuera. cu sabiduria. Ayúdanos con sabiduría. Y ayúdanos establece. Y ayúdanos a establecer. Oracion sin stop. Oración sin Como cesar. individuonan. Como individuos. Como famia. Como familia. Como matrimonio. Como matrimonio. Como casa di Dios. Como casa de Dios. Como tur formanan, Señor Como Dios. toda forma, Señor Dios. Cu ta yuda nos cana. Que nos ayuda Den e a carácter cu bo ta caminar spera di nos. En ese carácter que esperas de nosotros. Y a traves di e carácter aki, Y a segun traves e perfecciona, De este carácter que Nos ta conforme pidi se bo. perfecciona, te pedimos pa bo revela, Señor, para bo que palabra na reveles nos. Tu palabra a nosotros. Siña Señor. nos conoce bo mas. Enséñanos a conocer. Manera nos a wak awe meinta. Así como hemos visto en esta Siña nos mañana. di bo hechosnan. Enséñanos de tus Pero hechos. tambe siña nos di bo Pero camindanan. también enséñanos de tus caminos. Señor Dios, Señor Dios, bo visionnan cu ta den cielo, tu visión que está en el cielo, manifesta nan na nos aki bou. manifiéstalo a nosotros aquí Yuda abajo. nos pa nos duna nacimento Ayúdanos para poder dar na comienzonan nacimiento nobo, a comienzos proyectonan nuevos y nobo, proyectos nuevos, diseñonan nobo. diseños nuevos. Señor, yuda nos imparti, Señor, ayúdanos a impartir, activa. A Bo activar bendishonnan den otronan. tus bendiciones en, Den e nòmber di en las Hesus. obras, Señor. En el For nombre di de nos Jesús. muchanan kaba. Desde los pequeños Pa nos ya, hóbennan. para nuestros jóvenes, Nos hóbennan adulto. nuestros jóvenes I e adultos, adultonan di e kas y los aki. adultos de esta casa. E kas di Dios ta ketu, pero mi ta sigui ora. Esta casa de Dios está Den e quieto, pero nòmber di sigo Hesus. orando. Yuda nos Aleluya. konstruí, Señor. Ayúdanos a construir. Yuda nos Señor. hasi strategia. Ayúdanos a tener Yuda nos estrategias, logra a proyektonan lograr proyectos, Señor. ku e intenshon Con konforme la vishon di e intención kas aki. Conforme la visión de esta casa. Yuda nos goberná. Ayúdanos a gobernar. Mustra nos, Señor, Muéstranos, Señor. prinsipionan bíbliko Principios bíblicos di gobernashon. y gobernación. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Yuda nos enseñá. Ayúdanos a Manera e enseñar. apòstelnan tabata enseñá e Así promé como los iglesia. apóstoles enseñaban a la primera Asina iglesia. laga nos ta enseñadornan, Así que seamos siñadónan responsabel. enseñadores Pa ku responsables esnan ku abo ta konfia nos kuné. para con las almas con las cuales Laga tú e nos kas confías. aki manda Que esta casa pueda enviar i duna nasimentu na ministerionan. y dar nacimiento a Den e ministerios. nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. Laga nos wòrdu permití tambe. Que sea Pa permitido loke a wòrdu también kuminsá nos keda kla kuné. para que lo que hemos No laga empezado niun lo proyekto keda sin terminemos wòrdu y que kompletá. ningún proyecto no sea Nos completado. ta trese edifisio aki dilanti di bo trono. Traemos este edificio delante de tu trono. Nos ta gradesido pa e logronan te ku awor. Estamos agradecidos para los logros Pero hasta Señor, ahora. bo sa ku falta hopi. Pero Señor, tú sabes que falta Bo mucho. sa, Señor, kiko tur falta. Tú sabes todo lo que falta, Señor. Nos ta trese nesesidatnan di e kas aki dilanti di bo Traemos trono. las necesidades de esta casa I nos delante ta de tu ora trono. pa esakinan wòrdu kompletá. Y oramos para que esto sea Den e nòmber di completado. Hesus. En el nombre de Jesús. Yuda nos gueriá. Ayúdanos a guerrear, Laga nos intersedé profétikamente. interceder proféticamente. Habri nos wowonan. Abra nuestros ojos Pa nos ta atalayanan riba para que muraya. podamos ser atalayas Pa sobre el nos muro. antisipá e bon na Para que tempu. podamos anticipar E bon na tempu. lo bueno a tiempo. I pa nos tambe antisipá e malu na Y tempu. también para anticipar lo malo a tiempo. Laga nos diserní. Que podamos discernir. Siña nos dabar. Enséñanos a dabar, Komandá enemigu. a comandar el enemigo. Pa e bai. Para que se I vaya. hasi nos manera Samuel. Háganos como Samuel. Tanten ku tanten ku e tabata na bida. Mientras que estaba en vida. E filisteonan no a krusa e frontera bèk. Esos filisteos no pudieron cruzar esa frontera de nuevo. Na e frontera di e iglesia aki. A la frontera de esta Na e iglesia. frontera di e pais aki. A la frontera de este Na país. fronteranan di nashonnan. A la frontera de las naciones que tienes para Siña nos nosotros. gueriá. Enséñanos a guerrear. Siña nos intersedé. Enséñanos a interceder. Duna nos un armadura sin krak. Danos una armadura que no tenga Laga nos rotura. traha riba un kurason puro. Que podamos trabajar en un corazón No laga puro. nos duna enemigu niun chèns. Que no podamos darle al enemigo ningún chance P'e tuma ventaha riba nos. para que tome ventaja sobre nosotros. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Laga bo unshon poderoso Que tu kai unción riba bo pueblo poderosa awe. Caiga sobre tu pueblo. Laga hoy. bo unshon poderoso wòrdu impartí awe Que den tu bo pueblo. unción poderosa sea impartida a tu nombre de pueblo Cristo hoy. Jesús. En el nombre de Hasta Cristo Jesús. esnan ku ta online. Hasta los que están en línea. Touch nan den un forma poderoso. Tócalos en una forma poderosa. Den e nòmber di En el Jesús. nombre de Jesús. Nos ta profetisá. Profetizamos Ku nos yunan i que nan yunan. nuestros hijos y sus hijos Lo sigui ku e trabou aki ku a wòrdu seguirán fundá. con esta obra que ha empezado. No solamente den e bario di Dakota. No solamente aquí en este barrio de Dakota, Pero pa henter nashon di Aruba. pero para toda la I nación e de Aruba nashonnan di e mundu y aki. naciones de este mundo, Di un generashon de pa una otro. generación a otra. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Duna Jesús. Señor un aplauso Dale fuerte al de Señor noche. Un aplauso fuerte en esta Den noche. e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Aleluya. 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 Gloria a Dios. Danki Señor. Gracias, Señor. Danki Señor. Gracias, Señor. Pa loke a wòrdu impartí awe nochi. Por lo que ha sido Pa impartido loke en nos a esta risibí noche. awe nochi. Por lo que hemos recibido en esta noche. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki Señor. Gracias, Señor. Awe siman aki Aleluya. Señor Dios. Esta semana, Señor Dios, Nos ta deklará declaramos riba bo pueblo sobre tu pueblo éksito. éxito Den tur kos ku nan hasi. en todo lo que haga. Portanan habrí. Puertas Lo abiertas. sobrenatural. Lo sobrenatural Den el sobre nombre ellos. de Jesús. En el nombre de Jesús. Danki Señor. Gracias, Padre. Pa bo freskura. Gracias, Señor, por tu frescura, Pa bo poder. por tu poder, Pa avivamentu. por avivamiento I al mesmo tempu restaurashon. También por la restauración I reparashon. y Di reparación kurasonnan abatí. en corazones E kurasonnan abatidos, ofendí. en corazones ofendidos. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki pa viktoria. Gracias por la victoria. Den tur kos ku nos hasi. En todo lo que hagamos. Señor, mi ta deklará ku bo pueblo ta protegí bou bo Declaro que sanger. tu pueblo está Ku protegido un bajo tu malu lanta sangre. kontra nan lo Y que prevalesé. nada que sea levantado en contra de ellos prevalecerá. Ku abo lo sana nan. Que tú los sanarás. I bo lo mantené nan den bon Tú salú. lo mantendrás en bien, buen Den salud. alma, den spiritu i En den sus kurpa. alma, espíritu y Nan lo cuerpo. gosa di bon salú. Gozarán de buena salud. Pa kousa di bo unshon Por poderoso. la causa de tu unción En el nombre poderosa. de Jesús, En Tata. el nombre de Jesús, Danki un Padre. bia mas. Gracias una vez más. Danki pa nos hóbennan. Gracias por nuestros Danki pa jóvenes. nos muchanan. Gracias por los niños Ku a logra kaba nan que han skol. logrado terminar su Ku a logra colegio. bai over. Que lograron pasar de grado. I asta esnan ku ta bayendo afó. Y hasta los que están yendo Nos a agradecido otro pa país, logronan ei. Estamos agradecidos por esos logros. Sigui yuda nan. Siga Pa ayudándoles nan avansá para bai. que puedan avanzar Den hacia e nòmber di adelante. Kristu Hesus. En el nombre de Cristo I nos Jesús. tur aki den ta bisa. Y aquí todos decimos Amén. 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 Gloria al Amén. Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Aleluya. Dios bendishoná boso Que Dios los rikamente. bendiga ricamente. Rumannan, bon nochi. Esnan ku tin ku buska ticket, serka mi, please. Bin buska boso ticket pa dia 30 di yüli. I mi tin 5 ticket ku a resta ei.